Амма улууһун дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбата киин ититиигэ холбооһун үлэтин күүскэ ыытар. Ол курдук ааспыт 2015 сылга улуус үрдүнэн 1167 чааһынай дьиэҕэ, 536 квартираҕа киин ититэр ситими киллэрэн олорор. Салгыы биһиги Амматааҕы устар бөлөхпүт. Амматааҕы олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба чааһынай секторга ититэр ситими холбооһуну өссө 2003 сыллаахтан саҕалаабыта. Күн бүгүн улуус үрдүнэн 5288 ыал сылааска холбонон олорор. Быйылгы дьылга 181 ыалы итигэ ситимҥэ киллэрдибит. Онтон буллаана туох улуус үрдүнэн билин туругунан 2005 сылтан 2015 сылга ыллы 1167 ыалы киллэрэн олоробут биһиги бэйэ күспүтүнэн. Кэнники сылларга Чапчылҕан нэһилиэгэ биллэ тубуста. Ол курдук социальнай объектар, саҥа дьиэлэр да тутуулара элбээтэ. Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба да салаатыгар Чапчылҕан нэһилиэгэ туора турбат. 2014 сыллаахха саҥа улахан кыамталаах хочуолунай үлэҕэ киирэн, билигин нэһилиэнньэ 70 бырыһыана ититэр ситимҥэ холбонон олорор. 14 сыллаахха биһиги 18 дьиэни киллэрбиппит бастаан. Онтон былырыын 15 сыллаахха биһиги сүрбэ тоҕус ыалы киллэрдибит. Элбэх оҕолоох эдэр ыал Сивцевтэр 2010 сыллаахха Чыпчылҕаҥҥа учаастак ылынан дьиэ туттан киирбиттэр. 2014 сыллаахха ититэр ситимҥэ холбонон, үлэбит чэпчээтэ, хотоҥҥо да үлэлиирбэр бириэмэм тиийэр буолла диэн ыал аҕата санаатын үөрэ үллэстэр. Хотон үлэтигэр дьиэм отоплениелаах буолан үчүгэй үрдээх. Свободно сылдьабын. Онно-манна үлэбинэн холобура бэйэм физкультура учууталабын. Күрэхтэһиннэр эйин бардахпына холобура дьиэбэр олох куттала суохтук барабын. Бу курдук Амматааҕы олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэригэр үлэ бүтэр бүүрүгэ суох күөстүү оргуйар. Быйыл улууска хас да саҥа хочуолунай үлэҕэ киирэн, ититэр ситимҥэ холбооһун үлэтэ өссө да салҕаныа. Тамара Бочугурова, Михаил Устинов, Михаил Мшанов, Саха телевидениетэ, Амма.